2023 nirbachon ni pore, 2023 Bidhan Sabha nirbachon ni pore, chini bubagrani chongwi rohorjak chini borom gwnang bidhayok Sir Ranjit Debbarma o jagao bataiwi yakwi hajar hajar vote bai lead diwi oro tini MLA wngwi phai bacha phaimani pore o amchaini bororok, o chini Ramchandra Ghat ni bororok kwbang kwbang vote diwi bono Bidhan Sabha o pathokmani pore chwng tini bini je performance, bo je o 2-2.5 bosoro kam khlaikha, o kok le tini saya yokya takhukrok. Abo ma sanai, chwng sobani bisingtwino jonogonno chwng ma bujoknai. Potho sobha, bazar sobha, gram sobha, bibhinno sobhani bisingtwino chwng chini development je khaimani o kok rokno ma sanai takhukrok. Tini 2023 ni swkang chwng oro tamo nukmani? Puilano chwng o jagao nukha. Nirbachon pai thangkha hwnkha khe, je dol, jei dol phano jiti thangthun, nirbachon paimani yagulo hwnkha kheno, result wngmani yagulo hwnkha kheno, political basa bai abo rajnitik basa bai nirbachoni sontras hino. Birodhi dolni borok nogo tongmaya, kwbangma birodhi dolni kormirok nogo tongmaya, nogo ma thuya. 2023 nirbachono paimani yagulo, result wngmani yagulo, chini Ramchandra Ghat amchaio kuno birodhi dolni bororok nok yakarwi, nok khibwi kharwi thunani nangliya. Abo ekmatro sombhob wngkha chini borom gwnang Sir Ranjit Debbarmani yaktwino bini bai kaisa yapha ma khoroknwi tabuk. Er age chwng tam nukmani, ang Bikash Debbarma bo sajago. A jorao chini anti political party khainairok takhuk tam khainai, chwngbo to nono sob somoi guard ri tongmangla, phatarni borok phai ri da nono yosai ri phaino, nono tok phai ri phaino, kisa horogwi thudi bai, hinwi sa. O din rok tini chini Ramchandra Ghat to phailiya. Chwng thansa khai ma tonglainai, thansa khai ma aguklainai, chini sir chwngno thansa khe tongnani phwrwngkha, chini bubagra je samani, bo omo hai kheno chwngno class khlaio, tini unnayonni kok thanani thangkha hwnkha khe. Chini Ramchandra Ghat ni bisingo, bishes koriya chini Poddobil RD block ni bisingo, bo jonogonno jokhon nirbachoni prochar khainani thango, para parao thangphuru, chini sir sakha, ano norok nirbachito khlai rohorkha hwnkha khe, nongni suk dukhoni kok sanani bagwi Bidhan Sabha o pathokha hwnkha khe, ang nongni bagwi kok sanai takhukrok, ang nongni bagwi kok sanai, hini okra chakra rokno bo kami kami o kok rimani tongo. Bo chwngno sakha, ano bo Bikash Debbarma hin nungmani khub kom. ছোট বাবু hin sao. ছোট বাবু, অন্তত ano 2 bosor norok jorai di. Kotor kotor lamano ang je hamya tongmani ebong tabukbo kaisa amchai bai tei kaisa amchai connectivity wngya kho. Tabukbo kaisa amchai bai tei kaisa amchai duniya guriwi thana nango, abono shortcut khainani bagwi, obono sep rinani bagwi hingkha khe ano norok 2 bosor le jora ma rinai hinwi samani. Tini chwng tamo nukha, prothomoto no sanani thangkha hingkha khe, Dokhin Ramchandra Ghat bai Akhrani je lama, Mundra Bosti to Dongor Kami, via Akhrabari, jeta Nokhotro twi thangmani, o lama swkango tam tongmani, o lama ekmatro sombhob wngkha chini Sir Ranjit ni bagwi, bini bagwi kaisa yapha khoroknani dorkar. Tini kwbangma RD ni lama chini bororok sir no thangwi dabi khlaikha, Sir, abo buphuru wng sinai? Watwi phaikha hwnkha kheno, himwi thangkha hwnkha khe, hat bag the, tara khe rwchar mang ses. Yang tei chakka khiklaikha hwnkha khe, abo se ahai khe khek thana nango. Tei kaisa tei khiklaikha hwnkha khe, yak sitri khek thana nango. Obono kisa pis khainani sep khai rikhe tamo hwnmani. Sir chwngno sajak, chwngbo amchaini, je amchaini borok thangwi dabi khai o amchaini borokno chwng sakha, wngnai sir chaitogwi tongo, khlai ri rikha. Tini Narayan Chomni to Panikcham baya Gorongotila. O lama tini khlai rikha. Samni obodan abo. Norok pal khai chini sir no kwplai khai ruhurwi public ni gonotantrik babe jonogon ni je manthai no rinani, sep rinani bagwi kwplai khai ruhma bai no tini sir ni obodan abo sir no tini khlai ri rwo takhuk rok. Tini hospital, chini Ampura hospital, chini Baijalbari hospital, chini Ratanpur hospital, chini Poddobil block ni bisingo tinta PHC tongo. O amchaini bororok thangwi chwngno sakha, chwng sir no proposal rikha, loge loge no babuno chaitogwi yakugwi tini agi hat donda tong tong kwrwi abo siya tini o hospital o boundary wall ni bebosta wngkha takhuk rok. Tini unnoyon ni kok sakha hwnkhe cycle kwrwi ano oro list tongo 15 ta da 20 ta tongo amo sana hwnkha khe sir chwng boktita ri se manya mo sutu babu tamo chwng lo rikha se hin nang. Sanani thangkha hwnkhe sarbik sarte dirgo bosor o amchaini bororok chwngbo abo wngkha, sir bo a somosya o kwlaikha. Jekunu samajik babe phan wngthun, jekunu dorbar nangwi bulai toklai phan wngthun, jesa phano case tei wngkha hwnkha khe, sir ma swnghoro norok bo thana ni under kwlaiba hinse ma swnghoro. Tini somogro chini Poddobil block Ramchandra Ghat ni borokni sarte wansugwi yakugwi o amchaini borokni sarte tini sir ni chaitokma bai no tini Baijalbari outpost tongmano tini Baijalbari no PS khlai rikha, police station khlai rikha. Amo bo sir ni no obodan. Tini sikkhani khetre thangkha, sanani thangkha hwnkha khe sarbik babe jodi chwng unnoyon naino hwnkha khe, sikha ek number o phaio. Je sikha protisthan rok buini amchaio chwng nugo, dutala building kaham kaham, tiles riwi, khi nok, suti nok, tukuna nok, jotono kaham khai swnam rijago. Chini amchaini school rok hwnkha khe khaksa digi tin kwkak, khaksa digi boundary kwrwi, khaksa digi hwnkha khe watwi sinai, ceiling kwpla, chini sir, oro je higher secondary school tongmani, babuno visit khaimani yagulono, tini bini je chaitokma baino tabuk chini Baijalbari Higher Secondary School, Boro Moidan Higher Secondary School, Ratanpur Higher Secondary School, 8 koti ni slai phano kwbang khaiwi budget wngwi yakwi abo sulu tabuk tangnani opekhai si tongo takhuk. Abo bai ekmatro sombhob wngkha chini sir chaitokma bai. Norok sir no jagao achugwi rima bai no tini aborok mankha takhuk. Tarporo bo chwng salainai. Buko musuk wngkhamani, a bo rong sadi, iko thang nai di, hinwi phunukdi. Ang kaisa comrade bondhu bai ang bumung saliya. Morning walk khaite khaite, cha adda o ma walai laikha. O comrade sao, chini ni lama khai, agi CPM ni, ang bo CPM khaio, hin salo, bo se CPM kha bosu. Agi CPM ni amolo wngliya, chwng cherai phurun simi abo wngmani. BJP, IPFT phai phuru bo wngliya. Tabuk raja phaikha, raja ni phuru bo wngliya. Ang bono sakha, nwng bujiya sugiya aswk kok ta sadi hinwi. Khub bujogwi sale sakha. Bihi buphuru wngnani wngna wngna hwnmani tabuk bo wngya hinwi. Hwnkhe no ang gana tongnai, bo khe khoroksa kormochari ta. Nini abo tam hwnmani kok? Ha? Kam sanction wngjak nono sakha. Tender wngjak a kok sakha. Tabuk work order mankhe khaina simi se hinwi, tarporo bo nwng nasing gari hwnma se se manya. Dirgo bosor norok swkango 10, Aboni pore tei 25, aphuru khe nwng tamo khai tong, samno sai khna rw nwng oro. Nini nga khe ba, hwnkhe no pak chong koi khalangkha. O lama Baijalbari Higher Secondary School to yango Sacred Heart jora Munibari tei je thangmani, Uddhav Das tei je thangmani. Tini a lama wngkha. Thibo thikno bini kok. Dirgo bosor ayungni borok deprive. Haspatalo kunu rugino tuna tukha wngna khe lamao belai khe kosto mano. Tini abo khlai rikha. Amo bo chini